la neige, qu'il est doux d'écouter des histoires du temps passé. Quand les branches d'arbres sont noires, quand la neige est épaisse et charge un sol glacé. Quand seul dans un ciel pâle un peuplier se lance, quand sous le manteau blanc qui vient de le cacher, l'immobile corbeau sur l'arbre se balance, comme la girouette au bout du long clocher. Ils sont petits et seuls, ses deux pieds dans la neige. Derrière les vitraux dont l'azur le protège, le roi pourtant regarde et voudrait ne pas voir, car il craint sa colère et surtout son pouvoir. De cheveux longs et aigris, son front brun s'environne, et porte en cerise dans le fer de la couronne. Sur l'habit dont la pourpre a peint l'ample velours, l'empereur a jeté la lourde peau d'un ours. Avidement courbé, sur le sombre vitrage, ses soupirs inquiets impriment de nuages. Contre un marbre frappé d'un pied appesanti, sa sandale romaine a 20 fois retenti. Est-ce vous, blanche Emma, princesse de la Gaule, quel amoureux fardeau pèse à sa jeune épaule? C'est le page Éginard, à ses genoux le jour, surpris, ne dormant pas dans la secrète tour. Doucement son bras droit étreint un coup d'ivoire, doucement son baiser suit une tresse noire, et la joue inclinée, et ce dos où l'hélice de l'herminant sont plus blanc que ses plis. Il retient dans son cœur une craintive haleine, de sa dame incipante s'allège la peine, et gémit de son poids, et plaint ses faibles pieds, qui, dans ses mains, ce soir, dormiront essuyés. Lorsqu'arrêtée m'avante sa marche sûre, lève un front caressant, sourit le rassure, d'un baiser mutuel implore le secours, puis repart chancelante et traverse les cours. Mais les voix des soldats résonnent sous les voûtes, les hommes d'armes noires en ont fermé les routes. Éginard, échappant ses jeunes liens, descend des bras d'Emma, qui tombe dans les siens. Un grand trône, ombragé des drapeaux d'Allemagne, de son dossier de pourpre entoure Charlemagne. Les 12 pères debout sur ses larges degrés, y font luire l'orgueil des lourds manteaux dorés. Tous posent un bras fort sur une longue épée, dans le sang des Saxons 9 fois apparu trempé. Par 3 vives couleurs se peint sur leurs écus, la gothique devise autour des rois vaincus. Sur les triples piliers des colonnes mauresques, en cercle sont placés des soldats gigantesques, dont le casque fermé, chargé de cimiers blancs, laisse à peine entrevoir les yeux étincelants. Tous deux joignant les mains, à genoux sur la pierre, l'un pour l'autre en leur cœur cherchant une prière, les beaux enfants tremblaient en abaissant leur front, tantôt pâle de crainte ou rouge de l'affront. Un silence glacé régnait la paix profonde, bénissant en secret sa chevelure blonde, avec un lent et fort sous ce voile, Éginard tente vers sa maîtresse un timide regard. Sous l'abri de ses mains, Emma cache sa tête, et, pleurant, elle attend l'orage qui s'apprête. Comment se tait encore, elle donne à ses yeux, à travers ses beaux doigts, un jour audacieux. L'empereur souriait en versant une larme qui donnait à ses traits l'ineffable charme. Et la plature peint l'évêque du palais, et d'une voix très douce il dit « Bénissez-le ». Qu'il est doux d'écouter des histoires du temps passé, quand les branches d'arbres sont noires, quand la neige est épaisse et charge un sol glacé.